Dziko muno tikupita pa zisankho pa 16 September pano. Mu mbiri ya dziko lino pa nkhani ya zisankho zodabwisa zikuchitika pa utsogoleri wa Chakwera. Nkhani imene ikuchitika mdziko muno kukhapana kumenyana kuletsa matemo mu Lilongwe. Achakwera amaidziwa apolisi zimachitika zimene pamaso pawo zinachitikaso pamaso pa MDF. Zithunzi zikuoneka zimene za munthu amene amamenya na miwa kapena anthu amene amakwapulana miwa. Ndizomvetsa chisoni kuti tili ndi president amene ndi pretender. Amalawi ine ndikuwuzeni ndinasiya kumvera ma speech ya president Chakwera ine komanso speech za Annabel Ntalimanji ndinasiya kuzimvera ine ngati Lighton Mangochi comrade wozidalira payekha. Mwa Chakwera mulibe chikondi, mwa Chakwera muli nkhanza za chinunu, mwa Chakwera muli ntobora. Amalawi mundimvetse. Naona ena mukubwekera kuyamika kuti president wachita bwino kumwitana minister of homeland security. Ndizopanda pake zimene zijazo mmaganizo aineyo. It's useless. Kungotita isanthawi chipamaso. Imene ndi chipamaso decoration. Na miwa anafurazidwa waononga mamilioni kuti apeze treatment. Omfunira zabwino timamuyendera. Ina ngati comrades nzake mchimwene wanga na miwa. Intimidation iyi ndi imene ikuchitika m'mayiko a Uganda, Rwanda, Mozambique, Zimbabwe. Awawawa akutengera kukopera za magazi kuphatikizaso zimene akuchita mayiko amene ndachulawo. Ndi Amalawi muvale zilimbe aliyense azidalire payekha. Chifukwa awawa ngati akonza ziwembu zoti azikhapa anthu pa kampeni kapena nthawi ya zisankho. Opposition muzikonzekeretse osanyengererana, osamunyengerera Chakwera, osanyengerera polisi, osanyengerera achitetezo aliwonse. Zimene zikuchitikazi chikhala ndi opposition tinakamva kalekale kuti amangidwa. Akazikwanja atawala kwambiri mu Lilongwe. Akazikwanja atawala kwambiri. Kumafika pomatolera marenti, kumalandira marenti mwandu wa business zing'ono. Chifukwa chani? Udindo wotolera renti munzinda uli m'manja mwa city council. Ku council apereke ndalama, kwa akazikwanja apereke ndalama. Amalawi mmene akufinyikira apa. Dziko nkumakhala chonchi zoona. Moyo huu alipo minister wina wake awawa kuapasa mphamvu. Chifukwa sizobisa ku parliament tinaona kuphwesa mateya. Bate mwena akankafuna zochitisa na miwa akabambe anakabwira tear gas. Palibe amene anagwidwa. Ndikumazichemerera mafoni angamange boma anyamata inu mu Lilongwemo. Kodi muona ngati mwamaliza masewera basi dziko la Malawi lino. Takumbukirani history kumbuyo kunali ndani. Osamapanga zinthu zakuti mawa muzaona anthu kuipa. Chifukwa anthu ali kuthekera akakwiya kutsogolo. Muzaiona Lilongwe kuchepa. Muzaiona Lilongwe kuchepa nde pomalizira ndingone natu pano opposition. Muchenjere ndi system imene ikubwera ndi Daud Suleiman. Daud Suleiman ndi director wa Makira Malawi Communication Regulatory Authority. Afuna kuchita swipe masimu kadi tikupita kuzisankho. A George Chaponda, Adaliso Kabambe, Enoch Chihana, Mai Joyce Banda apongozi anga. Atupere muluzi sindikuziwa kuti uli mbali iti. Lero unenechi, mawa unenecho. Ukwaumbanisa mitu twa masapota. Tiatenga wose masapota a UDF. Masapota a UDF tialozera chochiti. Tialozera korowera. Musatiombanisa mitu akondwani na kuma. Tukukufunani Dr. Daniel Dube. Tukukufunani inuyo namvera interview yanu Dr. Daniel Dube. Muli nzeru zote Malawi mutakuitengera pena pake.
and mulindi network mchimodzimodzi mzimayi wanga Joyce Banda mzimayi yekhayo m'Malawi muno amene amayima pachoona akuyima pothandiza zinthu zake nzambiri koma timaderera azimayi osati awawa azimayi akusokoneza ma institution ena pochita posapereka zinthu zoyenera mu nthawi yake. Tikunena ungwiro wa mzimayi Joyce Banda. Joyce Banda akuyenera ulemu wapaderadera dziko lino